Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim d anejmuɛ, le FFS, i d-yeḍran ass-agi n wass n ssebt, le 24 novembre, i théâtre communal Kateb Yasin, Tizi Wezzu. Anda premier secrétaire ukabar-agi-nni, le FFS, monsieur Ali Laskri, akked le président du comité d'éthique, monsieur Mohamed Ameqran Chérifi, hedren-d ɣef kra n tlufa yeɛnan akabar-nsen, amek i ttqabalen tifranin-agi-nni, akken d-hedren diɣenni ɣef tmurt, ɣef lḥala n tmurt, amek ara ilaq ad tettwaqabel. Ad wen-d-nesɛeddi kra n les extraits. Gma-tneɣ Si Lḥusin, yenna-d bac ad nessetmer taǧennut, la mobilisation, lmujtamaɛ azzayri, akk anda nruḥ, bac ad nessefhem acu nebɣa i tmurt-nneɣ, acu n lehdaf i nebɣa ad nefk i Izzayriyen, i Tizzayriyin, i tmurt-nneɣ azekka, bac ad tɛac, ad tɛac, yeɛni, di lweqt ilaq ad d-tuɣal tmurt-nneɣ ad tili ttiqa, bac tamurt-nneɣ azekka ad tili teqwa, bac azekka ddewla ad tili kter n zik, bac azekka wid ad yemmuten ad ten-yeɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, lmujahidin, awel amelyun d nnefs, yeɛni ad d-nerr mbeɛd mi d-ḥerren Lezzayer, yeɛni ad nḥerr insan, u linsan azzayri, anda ad iruḥ kul timura, kul timura, ad yesɛu ccexṣiya-is, ad qadren deg tmura n berra, ur tthemmicen ara, ur ttawin ara leḥbas, ad ḥeqqaren, ḥetta nniḍam azzayri, tani d ay Lezzayer, cceɛb azzayri, yeɛni ma yebɣa ad d-yawi lḥeqq-is, nekkni neqqar-d le droit d'avoir des droits, ilaq anda ad yili, ilaq ad d-yawi lḥeqq-is s kul, yeɛni, ttiqa. Teẓram ass-ayi, azzayri ma yebɣa ad d-yawi lḥeqq-is, ma yebɣa yesɛa axxam, i lḥeqq-is, yeɛni, ma yebɣa ad yesɛu aman i ilaqen, lḥeqq-is, ma yebɣa azekka ad idawi iman-is, ad iɛalej, d lḥeqq-is. Ass-a, ay aytmaten, ma llant leḥwayeǧ, ma nettṭlab cceɛb azzayri, ilaq ad ixdem anejmuɛ, ad iruḥ, ad yeḥtaǧ zdat lmu'assasat n ddewla, ur s-ttaken ara lḥeqq-is, ad uɣalen ad kkaten, ad uɣalen ad ttarran deg leḥbas, nuɣal nekkni, tella lkutla n lbarlaman, kutla n lbarlaman, ass-ayi ḥetta ad tt-nettceggiɛ a Wergla, ad tt-nettceggiɛ Laɣwaṭ, ad tt-nettceggiɛ Ɣerdaya, ad tt-nettceggiɛ Mdiya, Qṣer Buxari, di Lezzayer, bac ad dafɛen ɣef Izzayriyen, i ṭṭalab lḥeqq-nsen. Nekkni aytmaten, nusa-d s ttiqa lmuwaṭinin, s ttiqa Izzayriyen, ad nettwessiɛ lḥizb-ayi bac ad yili bezzaf lwilayat. Quand vous allez prendre les municipalités, avant de commencer à vous asseoir, il faudrait faire l'inventaire. Ilzem diru l'inventaire. Ne prenez jamais la direction de la municipalité avant d'avoir fait, voir ce qu'il y a dans la caisse, ce qu'il y a comme dette, et cetera. Pour que la population sache que vous avez pris des municipalités qui sont déficitaires, qui n'ont pas d'argent, qui ont des passifs. Il faut que les gens le sachent à partir de quel moment, avec quelle dette.